Bonjour à tous et bienvenue. Notre recette d'aujourd'hui, c'est un sorbet ou bien une glace au citron. C'est un mélange de citron vert et jaune. On va choisir des citrons non traités, des citrons bio. On va bien les nettoyer. Ensuite, on va zester juste la partie jaune. Donc, on ne touche pas la partie blanche parce qu'elle est un peu amère. فهاد الوصفة هادي غادي نحتاجو الحامض نستعملو يا إما الحامض الخضر بوحدو ولا الحامض الصفر ولا نخلطوهم بجوج بيهم، ومن الأحسن يكون حامض ما يكونش يكون يعني طبيعي باش ما يكونوش فيه المواد الكيماوية. كنغسلوه مزيان ومن بعد كنبداو بحال هكا بالحكاكة، كنحكو غير هاديك البليصة الصفراء، ما كنحكوش البلاصة البيضاء غير الصفراء. Ensuite, on va obtenir un mélange de zeste jaune et vert. Maintenant, je vais couper mon citron et je vais le presser. ودابا هذاك الحامض اللي حكيت غادي نشدو وغادي نقسمو على جوج باش نعصرو. Ici, moi, j'ai mélangé le citron vert et le citron jaune. Sinon, vous n'êtes pas obligé. Vous pouvez utiliser uniquement le jaune. Et si vous souhaitez un goût un peu plus prononcé, un peu plus corsé, vous pouvez toujours mettre un peu de citron vert avec. À la fin, j'ai obtenu 200 millilitres de jus de citron que je vais mélanger avec le zeste. في الأخير حصلت على كمية ديال العصير نتاع الحامض ديال 200 مليلتر نتاع العصير، خلطته مع هذاك الحامض المحكوك. Ensuite, je vais ajouter du lait concentré sucré. Alors, cette boîte de lait concentré sucré pèse 397 grammes. Donc, j'ai mis dans un premier temps la moitié et j'ai mélangé. Ensuite, je vais goûter pour voir si c'est assez sucré ou pas. Donc, ça manquait un peu de sucre. Du coup, j'ai commencé à ajouter par petites doses jusqu'à obtenir la bonne consistance. Donc, il me restait à la fin 50 grammes à peu près. عندي هنايا علبة ديال الحليب المحلى فيها 397 غرام. بقيت كنزيد بشوية بشوية باش نحصل على داك الحلاوة اللي بغيت أنا. وفي الأخير بقات ليا فيها 50 غرام نتاع الحليب المحلى. دونك الواحد يبقى يزيد بشوية بشوية حتى يلقى هذاك التخليطة اللي بغا هو. Maintenant, je vais faire monter une crème chantilly. Donc, le bol, comme on voit ici, il était au congélateur avec le fouet. Et avec la crème liquide, aussi 30% de matière grasse que j'ai mis dans le congélateur pendant 15 minutes. Donc, tout ça est froid. Maintenant, je vais fermenter tout ça en crème chantilly. Donc, je ne vais pas ajouter de sucre. Je vais juste monter la crème toute seule. وهنايا عندي كريمه فيها 30% من الماده الدسمه كانت في المبرد لمده 15 دقيقه، وهذيك الصلادي اللي كتشوفوا حتى هو كان في المبرد، وهذاك اللي كنحرك به الضرب الكهربائي حتى هو درته في الكونجيلاتور. Une fois que j'ai obtenu une crème chantilly bien ferme, j'ajoute en 3 fois le mélange de citron tout en mélangeant délicatement. صافي وفي الاخير كما شفتوا حصلت على واحد الكريمه ديال الشونتيي كتكون عاقده مزيان صافي. ودابا غادي نبقى نخلطها مع هذاك العصير ديال الحامض مع لو زيست، ونبقى نخلط بشويه بشويه حتى نحصل على واحد القوام اللي كيكون شاد راسو متجانس. À ce stade, vous pouvez ajouter un colorant par exemple jaune ou bien vous pouvez ajouter un peu de curcuma. في هذه المرحله هذه الا بغيتو يكون عندكم اللون اصفر ديال لاكلاص تقدروا تزيدوا الملون غذائي صفر ولا تزيدوا شويه ديال الكركم. Ensuite, je vais placer tout ça dans des boîtes que je vais mettre au congélateur, des boîtes qui se ferment bien. ومن بعد صافي غادي نديرهم في بواطات اللي نقدروا نسدوهم مزيان، نعمرهم صافي ونسدهم. Donc je vais mettre ça au congélateur pendant minimum 4-5 heures. Moi je l'ai laissé toute une nuit. انا خليته ليله كامله، نقدروا نخليهم على الاقل واحد 4 ولا 5 سوايع باش لاكلاص تشد راسها مزيان. Donc le lendemain, j'ai sorti la boîte, je l'ai mis côté réfrigérateur pendant 30 minutes parce que si on la sort tout de suite du congélateur, ça va être vraiment de la pierre, ça va être très très dur. Donc j'ai placé à côté de moi un bol avec de l'eau tiède. Alors, et avec une cuillère spéciale glace, je vais former des petites boules, voilà, que je mets dans des coupelles. صافي ومن بعد ملي كنجبدوا لا كلاص كنحيدوها من الكونجيلاتور وكنحطوها في الثلاجه عاديه لمده 30 دقيقه باش ما تبقاش قاصحه كيف الحجره. صافي ومن بعد كنجبدوها كنحط هذيك الزليفه كما شفتوا حدايا فيها الماء سخون ماء دافي، وكناخذ هذيك المعلقه نتاع لاكلاص صافي وكنبقى كنكورها بحال هكا وصو كنحط. نقدروا نستعملوا ملعقه عاديه يعني ماشي بالضروري تكون عندنا الملعقه نتاع لاكلاص. Et je vais en mettre aussi dans une petite coupelle en carton. Voilà. Après, j'avais un petit coulis de framboise, donc je vais le mettre par-dessus. Je peux vous dire que le mariage de ces deux
parfum est vraiment top. Franchement, c'est top de chez top. Et sur l'autre, j'ai mis un petit peu de menthe. La glace a été validée par toute la famille, vraiment tout le monde a aimé. Moi, ça m'a fait rappeler le sorbet qu'on prend dans les restaurants, vraiment le sorbet citron. Ce goût-là, je l'ai retrouvé en plus sans pesticides. Voilà, j'espère que vous allez la tenter, cette glace. Je vous conseille vivement de l'essayer parce que franchement, elle est superbe, elle est extraordinaire. نتمنى هاد الوصفة هادي نتاع لا كلاص تكون عجبتكم وتجربوها ان شاء الله، لحقاش المذاق ديالها جا واعر، جا فعلا جا غزال. نتمنى انكم تجربوها وترجعوا لي الاخبار، ونتلاقاو ان شاء الله في وصفات مقبلة. مع السلامة، باي باي.